Mae'r tîm llesiant ond un o'r tîmoedd o fewn Bywyd Campws sy'n gweithio i gwella profiad myfyrwyr ym Prifysgol Abertawe. Ynghyd a'n cydweithwyr mewn ffydd, rhyngwladol, cymunedol, arian a chyfranogiad, Rydym yn cynnig cymorth ac arweiniad i fyfyrwyr i gael eu gorau o'r brifysgol. Rydym hefyd yn cynnig mentrau rhagweithiol fel sgiliau moes a'r pecyn cymorth i ofalwyr myfyrwyr. Rydym yn gweithio'n agos gyda staff yn y cyfedrannau, gwasanaethau cymorth eraill yn y brifysgol a partneriaid allanol o'r brifysgol fel yr heddlu ac iechyd cyhoeddus Cymru. Mwyn sicrhau bod myfyrwyr yn cael eu cymorth orau wrth astudio yn y brifysgol. Mewn partneriaeth ag Undeb y myfyrwyr, rydym yn helpu i groesawu myfyrwyr i'r brifysgol. Ni fyddent y bobl cyntaf a fyddent yn cwrdda wrth dod i'r brifysgol. Mae'r tîm lles hefyd yn cefnogi staff gyda Tudalennau Cyngor Lles Myfyrwyr, hyfforddiant ac ymgynghori ar achosion lles myfyrwyr. Gyda'n gilydd rydym yn gweithio i roi cyngor ac arweiniad i fyfyrwyr, a chyfeirio at gymorth arbenigol. Os hoffech gwybod mwy am ein gwasanaethau, ewch i'n Tudalennau We ar MyUni a'r Prifysgol.